សួស្តីប្រិមិត្តទាំងឡាយជាទីស្រឡាញ់រាប់អានថ្ងៃនេះខ្ញុំបកូនាអាត្មានឹងសូមបង្វែកខ្សែចក្រុរបស់ប្រិមិត្តទាំងអស់គ្នាមកតាមដាននៅការធ្វើចម្លាក់របស់ជាងខ្មែរយើងគឺក្នុងនោះគឺបានរួមគ្នាធ្វើរវាងលោកគ្រូនាមសុភិបនិងប្រះឧទិសច្ចានាមតារា ដែលកំពុងតែមកមានញឹកឆ្លាក់ចម្លាក់នៅរូបសំណាករបស់កិណរសត្វកិណរគឺជាប្រភេទសត្វមួយដែលមានប្រផាក់រៀងជាមនុស្សប៉ុន្តែមានទ្រង់ទ្រាយលក្ខណៈជាសត្វស្លាប់អញ្ចឹងដូចជាបងប្អូនយើងញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ យើងបានចូលទៅកាន់វត្តអារាមយើងមើលឃើញរូបសំណាកកណ្ណរូបសំណាកនៃសត្វគ្រុឌឬក៏រូបសំណាកនៃអៃរ៉ាដែលកើតចេញអំពីការចម្លាក់ដល់ប៉ុនប្រសពរបស់ជាងខ្មែរយើងទៅតាមក្បួនក្បាច់និងក្បួនខ្នាតដែលបានសិក្សាតតគ្នាមកហើយរចនាបថទាំងឡាយដែលជាងខ្មែរយើងបង្កើតឡើងមកនេះ គឺសត្វតែសិក្សាទៅតាមចម្លាក់របស់ពុទ្ធបរិស័ទដែលបានបន្សល់ទុកមកនៅតាមប្រាសាទនានាក្នុងនោះគឺតាមរចនាបថនៃក្បាច់អង្គររចនាបថនៃប្រាសាទបន្ទាយស្រីឬក៏រចនាបថនៃប្រាសាទប្រខ័នជាដើម ញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ពេលជាយើងសម្លឹងឃើញហើយថារចនាបថជាបែបភ្ញីលឹតៗដែលមាននៅក្នុងរូបសំណាកនៃកិណរនេះគឺជាភ្ញីលឹតដែលចេញមកពីក្បាច់អង្គរនេះដូចយើងឃើញស្រាប់ហើយថាការមកមានញឹកនិងការខិតខំនាំយកនៅក្បាច់ របស់ខ្មែរយើងមកសាបប្រោះឲ្យកូនចៅឲ្យប្រជាជនជំនាន់ក្រោយបានឃើញច្បាស់នៅការចម្លងក្បាច់អំពីរចនាបថដើមយកមកតាំងនៅក្នុងដែនដីកម្ពុជាក្រមរបស់ផងយើងជាពិសេសគឺតាមជំនាញប្រវិហារជំនាញសាលាជំនាញខ្លងទ្វារជាដើម ណាជើងសូមបងប្អូនយើងទស្សនាខ្លះៗតាមរបៀបនៃការឆ្លាក់ដល់ប៉ុនប្រសពរបស់លោកគ្រូក៏ដូចជាព្រះអង្គគ្រូដែលកំពុងតែប្រឹងធ្វើឲ្យហៅថាធ្វើឲ្យអស់វិចិត្រណាធ្វើឲ្យអស់វិចិត្រនៅវ័យដែលខ្លួនបានចេះ ហើយខ្លួនបានសិក្សាខ្លួនបានស្រាវជ្រាវយកមកដើម្បីប្រឌិតឲ្យដូចជាអ្វីទៅតាមតម្រងដើមនៅក្នុងសៀវភៅអរិយធម៌ខ្មែរដែលខ្ញុំគណនាអាត្មាបានអានអំពីលក្ខណៈក្បាច់ខ្លះៗគឺចំនួននៃក្បាច់របស់ខ្មែរយើងគឺចែកទៅតាមភិនភាកនៃការប្រើគឺមាន4តម្រង ក្នុងនោះគឺក្បាច់អង្គរហើយនិងក្បាច់ភ្ញីទេសនិងក្បាច់ភ្ញីវទាំង4យ៉ាងហ្នឹងហើយដែលជាតម្រងបែបបទដែលខ្មែរយើងប្រើទៅតាមជំនាញទៅតាមការកសាងសាលាគាត់ឬក៏ប្រាសាទដើម្បីជាការបន្ទុំនៅរចនាបថ ក្បាច់ចម្លាក់នឹងឲ្យស្រស់បំព្រងឡើងមានភាពខ្មាញ់ក្បូរក្បាច់រស់រវើកគឺជាទីចាប់អារម្មណ៍ហើយក៏ជាអត្តសញ្ញាណជាតិមួយដែរសម្រាប់ខ្មែររបស់យើងយើងមើលភិនភាកនៃក្បាច់របស់ខ្មែរទៅតាមការគួចនៃសន្លឹកក្បាច់នីមួយៗគឺយើងមានរូបដូចជាលេខមួយរបស់ខ្មែរអញ្ចឹងសរបញ្ជាក់ឲ្យឃើញថា ញីក្បាច់ទាំងឡាយនេះគឺជាក្បាច់ដែលតម្រងបែបបទរបស់សម័យអង្គរយើងពីព្រោះថា
mày dưỡng bờ chìa lạc nà cua chìa bạch miền tầm rộng lịch mỗi dưỡng ạch sân kê khuyên tha chìa chà rì giá miền tầm mùi miền phí á nâng tạm để dưỡng mưu khuyên nâng dưỡng xoan đi than chương tế vấn đề bạch tạm này ca sắc xa có bạch rồi bỏ lục rù của bạch tầng lái phải chìa lục miền ca cực ông phi nâng ông phi tầm rong này các bạch nhưng còn là tầm mát ra tầm này dây chìa ca đừng tạm tè quay dương sân kết bằng nọ tế hay dương bữa miền tầm rong này các bạch tầm tạm xâm liệt bằng pháp rồi bỏ cần nọ nâng cứ đầm bây ôi đốt nổ quấy để các buồn các bạch miền hình chứng lục rù của không bằng bà chất bà chọn dạng ná ôi đặc xa nụ ạ sinh nhàn nâng bà lưng rồi bỏ chết dường trên xung bóng phốn bà rình mật dường đường ớ dường tạm đán tăng ớ khả nìa chứ mùi khả nhầm bà kà nà tâm á tạm xe video ni hãy tăng bà đề chạy khuôn bà xong bà kà rô ná rư cò bà chào ạ tì ca bà kru đè l miên bóng nón có nông ca cò sang nấu quạt xà lan phao hiên rau cà các bạch chấm lát có ai chặt thong được rù bàn hãy tăng nhiệt nhôm bột bò sát chân đế nấu con ong đần đầy cam chia cầm rồi bò phong dưỡng hay chia mình miền cà để dùng phơi các bạch chấm lát nấu tam kỳ hạt than chờ đề phía trên bờ kỳ hạt than ná rì cò bát than ná đặt bằng tôm được bạch mé dưỡng chờ đến tên dây thà phơi bát than đôi chiều vọt vấn đề anh nói dùng miền ca giờ phong trần lòng thưa ơi các bạn chậm lạc nấy cứ mình ai chỉnh phát âm phi vọt bàn nó chứng ở quý đề ca prơ prác các bạn chậm lạc bằng phát nâu tam quạt xả lá rư các bạn chậm lạc bằng phát nâu tam kỳ hạt than rồi bỏ dùng rồi cái này nấy cứ bằng hành ổi khơi nâu ca bằng phát áp ta sinh nhãn cứ bằng lưng chết rồi bỏ không may và xin thì dùng phương bật ra mà miền các bạn chậm lắc bẩn thốm khá khá cứ bằng hành sầm pho đó là o ớt cái chó này kỳ hạt than không mẹ nạc ná có đói mô đó bật thả dưỡng có đứng tham đến chiều bật thả rồi bật chân chết không mẹ hơi vì pro dưỡng miền ca bẩn thốm các bạn không mẹ dưỡng hình chứng bỏng ôn dưỡng đừng ớt cua tè bật đồ phát nót cầm nứt hay dưỡng phương bật thả thơm mò trùm trâu bà lọ để bàn tay dường dò để các bạch chùm lạc rứa cò vị thi phương rồi bò chiêng rồi bò chân triệt kế dò mà đặt bật thả dường vì vậy thay chiêng dùn phương dường mình ảnh là miền các bạch không mê phương nò anh chẳng dường phương bách dường rổ vị thi ná ảnh bình thùm cái lệ nà bán tàu tam để dùng trâu cá nếu dùng rột bạch cái mây một bộ bạc nó có lòng kỳ hạt than dùng chân tốt từ bạch thả rồi bỏ dưỡng nhận thiệp lò xa thấy chân chết kia đã thấy mưa bị cào chùa nó khơi bạch thả rồi bỏ dưỡng kia tôi ạch đừng thả ồn ní kỳ chìa bạch thả rồi bỏ chân chết cái mây đây nè chuyện tạm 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 ngọt cái này.